Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты управлени Кавказ-ы кусджытӕ цалцӕг кӕндзысты фӕндӕгты 80 километры ӕмӕ цыппар хиды. Куыстытӕ бакӕндзысты куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Асфальт уыдзӕн фидар. Тагъд рӕстӕгмӕ схауынӕй йын тӕссаг нӕ уыдзӕн. Тынгдӕр бакусинаг у Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Алагиры хсӕн фӕндаг. Уымӕй уӕлдай ма сараздзысты Беслӕны иувӕрсты цӕуӕг фӕндаг. Ӕркӕсдзысты Транскамы сосӕ фӕндаджы уавӕрмӕ дӕр. Абон нӕ уацхӕсджытӕ уыдысты уым ӕмӕ дзы бакусинагӕй цы ис, уый базыдтой. Дурызгъӕлдӕй фӕндаг бахизын аразджыты сӕйрагдӕр хӕс. Быцӕутӕ, хызӕгтӕ ӕмӕ зӕйты ныхмӕ ифтонггӕрзтӕ. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг Ручъы тъанель. Ӕрдз куыдфӕндыдӕр йӕхи куы дара, уӕддӕр дӕлхох фӕндагӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Основной из самых Транскам у ӕппӕты зындӕр фӕндӕгтӕй иу, фыццаджыдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ хӕххон ран кӕй ис, 96 километры. Уыйбӕрц ыл быцӕутӕ ахӕлиу кӕнын нырма нӕ бон нӕу, фӕлӕ нын уӕддӕр цыдӕртӕ ӕнтысы. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц ныртӕккӕ 66-ӕм 84-ӕм километрмӕ уадздзагыл. Зӕронд уӕлцъар халынц, ӕвӕрынц донуадзӕн ног хӕтӕлтӕ, къахынц цъайтӕ. Сӕйрагдӕр та быцӕуӕн бырутӕ. Аразынц сӕ ӕрмӕст хохрӕбын нӕ, фӕлӕ ма доны былгӕрӕттыл дӕр. Уӕлладжы дӕргъ у 470 метры, бинӕгтӕ та 310. Чысыл дарддӕр фӕндаджы асфальт. Нырма уал куыст цӕуы 8 километры дӕргъыл, ноджы ма йӕм бафтаудзысты. Очень большие тут. Уӕззау дурзӕйтӕ-иу ӕрцыди, ӕрмӕстдӕр уымӕй хъыгдард ӕййафӕм нӕ куысты. Афтӕ та алцӕмӕй дӕр ифтонг стӕм, кусӕм. Нысангонд рӕстӕгмӕ, майы кӕронмӕ фӕуыдзыстӕм. Хъуыддаг куыстуат Кавказы бӕрны ис. Фыццаджыдӕр кӕсынц фӕндӕгтыл цӕуыны ӕдасдзинад, транспорт дзы ӕнӕкъуылымпыйӕ куыд цӕуа, уый. Уыцы куыстуатӕн ис фондз дӕлхайады, хауынц сӕм фӕндӕгты 19 000 километры, нӕ республикӕйы 271. Совсем недавно. Ӕрӕджы Кӕсӕг-Балхъары уыд ӕнӕнхъӕлӕджы цау, дур згъӕлын райдыдта. Ӕппӕт зиан сбӕрӕг кӕныны тыххӕй спайда кодтам коптерӕй, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕ уыд, ахсджиаг ацӕуӕн у. Ам тъӕпп-уым тъӕпп кӕнтытӕ нӕ, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сӕйраг фӕндӕгты уавӕр бӕлвырд кӕнынц управленийы кусджытӕ. Се хӕс ма у алфамблӕйттӕ дӕр нывыл кӕнын. Архайынц нырыккон техникӕ ӕмӕ технологитӕй. Данный прибор отражает Мӕнӕ ацы кусӕнгарз ӕвдисы рухсӕй нысантӕ, куыд бонӕй, афтӕ ӕхсӕвӕй дӕр. Йӕ ном дӕр афтӕ у. Ай та у рухсы нысантӕ иртасӕг ӕвзӕр боныхъӕды рӕстӕг. Куыд ӕй уынын, ныртӕккӕ алцыдӕр хорз у. Фӕндӕгты 61% ацы управленийы бӕрны чи сты, уыдон сӕрмагонд домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон кусджытӕ базилдзысты фӕндӕгты 80 километры ӕмӕ ма цыппар хидмӕ. Алханчурты ацӕуӕнмӕ бӕстонӕй. Фылдӕр та бакусын хъӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ фӕндагыл. Сцалцӕг дзы кӕндзысты 34 километры. Уымӕй уӕлдай ма ӕркӕсдзысты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Гуырдзыстонимӕ арӕнты цур уавӕрмӕ. Брытъиаты Феликс, Гогаты Марат, Виктория Базгадзе, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.